Kanan se Canada, oroni jonogon rok is totally nothing. With this accord, people of Tiprasa cannot be survive. Pradyot ji bo omtwi khai mankha. Taklai 42 ta seat o bwchayawi, 20 ta bwchawi, BJP no thangnani balance of fact, balancing o tonwi tongkha hwnkhe Pradyot ji ni yago chabi wngkha mo state, mane Greater Tipraland rwi nongno sorkar o, chwng hai khe nong sorkar no somorthon khainai. A khela khai mankha mo, a khela khaiya, tama khela khaikha, Mahatma Gandhi ni bokhorok truck truck phaikha, ayang tukui baikha. Ar chwng oro jotono sao, abo hai tuku khai, ang swkang sakha, Sheikh Hasina se riphrigwi kosonwi tikhlai ri mano. Oroni jonogono khe aswk kwthwng wngmani boda, mane bor boda gada da, gada sai gada da, oroni jonogono tabuk chwngno thokok tongmani, who compromise without Greater Tipraland, tabuk bo thangkha, block deputation thangkha, nukya da, tei motom solai bwrwi rok kablai tongkha ang nugo, taisingo. Baksa baksa yakung sutai twi nungma nugo. Nwng wngkha taising nwng samani norok kwda hwna. Abo hands of God, statehood, that accord, totally nothing. Tangwi nothing. Nwng lemsangni yago, mansani yago, political right sani yago, mansani yago, language sani yago, mansani yago. Ni yago diba. O se implement khlainai. The state, under the state, all the demand under the state. Omo nini yago ya, ani bagwi alada rajyo, kaham khe bujina nangnai. Norok to eko khai tongo, sangbadik khai eko. Nok kok thumui tongo, norok bo awareness wngna nangnai. Omo longevity demand, long demand, o long demand no chwng ma karinai. Haiya khe chwng salsa wahului ma kamnai wahului, tang norok to sikla, ang prai 70 gana khe ning tongkha. Wahului ma kamnai. Chwng jorao. Pun swtwi phuru romjakliya, ni hwna. Pun swtwi kya. IPFT ni phuru bo pun swtwi kya. Pradyot ni phuru bo pun swtwi kya. Pun swtwi phuru pun no romya. Ta pun khari kya. Omo. Sir, ebong TNV ni amalo chwng alada rajyo manani accord o maliya. Ei je bolong borok phaikha, nailani hola wngwi maliya. Tei busu thwilai kana bwle? Aro Tiger tongo, NLFT tongo, thwilai kana, bwthalai kana, kaijagwi phaimani, nogo ma habya, a chwlano bwthari khibkha. Tongo aphi. Sir, hingke je Delhi government bai je Bubagra sign accord wngma, abo ki wnglak hinwi uansuk? Ong thong ya to, man bo kisu ya bo nothing. It is totally nothing for the salvation of Tiprasa. Ang sao, chwng sao. It is totally nothing. With this accord, people of Tiprasa cannot be survive. Maya. Hakai Meghalaya 69 no autonomous state bai tongkhamo. Tamo abo Captain Sangma, Nilkosh Roy, borok Indira Gandhi saka, within autonomous state, chwng wngya, nwng statehood rwdi. Telangana, Chandrasekhar Rao, bo onoson tongwi tam tamwi rwnani wngya diba, bono anchalik porishod da, tamjani council nangkha, he. Ang chwngni statehood chwngno. Hakhe borok agino council nai kobor bai tongo. Chwng khai gada jat. Ei je iko tamsi kumu Ladakh UT mankha. Ladakh bo BJP belai. Borok bai khe UT nakha. Nwng oro BJP belai. Nini tabo oro tamsi bo montri Bikash Debbarma. Ebong iko gomonom thanai Jisunu Korta Kokborok maya jat. Bung khe Tipra, Kokborok khai maya. O father song se, o uko tamsi ke bono Nagaland ni borok se Nogoraio school khulagwi a Nagarok Kokborok sai tongo. Nwng khai bisi bwswk kha Tipra Motha khaimani, tangmano Kokborok maya, khulum kaham khe paikha. Nwng Kokborok mana muchungya da? Lada, lada lachi nwng. Direct bono ma sanai. Nwng buphuru, buphuru Kokborok swrwngchinai. Kwpal tolongni khwnai phulbaikha, bisi thangya da nwng hi. Hwnwi ma hai, chini jaduni rwchapma hai chwng tongkha bwlai. Bura wngnai kha taisa khai. Baba sikai seno to, hwnkhe de wngno ba. Ma sikai seno to, da. O father rok, Kokborok se natok khai tongphaio. Lachiya da borok nugwi chwng. Abo ani nok ta, ang oro kutulwi thangchinai ang, ekoro soida khaina ang, Ogur Debbarma. Be bo khaya ta. Khaya. Clear.